Bonjour à tous, je suis très heureux de vous retrouver de nouveau dans cette lieu magique, le parc Well. Le parc porte le nom de son propriétaire, Monsieur Eusebi Well. Eusebi Well était un personnage de la haute bourgeoisie qui commandait à Gaudi le projet. Le projet initial était de faire un quartier résidentiel, mais l'idée n'était pas aboutie. Mais aujourd'hui, c'est un parc. públic, ja d'or le Parc Güell. Hi ha beaucoup de maisons jardins. permeteu me de vos mostrar mes endroits o au Parc Güell. Gaudí adorait treballar amb la ceràmica i la mosaic. I inventé un tècnic de treballar amb la ceràmica que s'appelle trencadís. El trencadís s'agit dit a casser la ceràmic expre per adaptar la ceràmica a tot tipus de surfàcies. Regardez, Qu'est-ce qu'il a fait avec cette technique, cette banque? Incroyable! C'est ergonomique, très confortable pour les dos. Venez, si vous avez mal au dos. Au Parc Ewell, il y a beaucoup d'estructures com celles-ci. Ce sont des promenades. Gaudí les appelait viaduc. Regardez, Gaudí était très influencé par la nature. C'est comme un groc, avec l'estalactite. Je vais vous parler de cette maison ici. C'était la maison témoin i després gaudir d'aixecar la naixent a Güell i gaudir d'habitar-la durant quants anys. Després gaudir de demanar a la sala de la família. S'està fent mal com son, Le well, a naixent, no és? El Parc Güell és espectacular. Jo vos aténs aquí al Parc Güell i a Barcelona. Hasta pronto!